Hi lei kan puan inn cu ṭoi in siat ral hman seh, kutsak lo kumkhua in vancung inn nuam kan nei. Cui vancung i kan inn nih thawm famkim ding hi kan hringnun in a ngai in a hrut. Ka thleng leh ding cui hmun Bawipa in hruai ding, nun hruaitu hamnak Thlarau Thiang in pe zo. Cui ruangah zumtu cu hmuhmi i feh loin zumnak i a fehtu kan si sawn. Zokhal a nungtu cun amai hrang nung loin kan hrang thi i thosal Khrih hrang nung ding kan si. Duh lo thei kan si lo, duhdawtnak in in fial kan hrangah a nunnak tiang a liam. Ka thleng leh ding cui hmun Bawipa in hruai ding, nun hruaitu hamnak Thlarau Thiang in pe zo. Cui ruangah zumtu cu hmuhmi i feh loin zumnak i a fehtu kan si sawn. Hi lei caan tawite ah khawvel hrang nung loin kan nunnak a cem tiang Khrih hrang nung ding kan si. Hi lei kan um khalah, kan nunnak a cem khalah, amah lungawi ter hi kan tum a si. Ka thleng leh ding cui hmun Bawipa in hruai ding, nun hruaitu hamnak Thlarau Thiang in pe zo. Cui ruangah zumtu cu hmuhmi i feh loin zumnak i a fehtu kan si sawn. Cui ruangah zumtu cu hmuhmi i feh loin zumnak i a fehtu kan si sawn. Zumnak i a fehtu kan si sawn. Harsatna tong maw, zunzai na tuar maw, natnak hri na lo kai maw, leizavah pi na van a sang, na nunnak cu Bawipa ih kut ah a pawm. Donak na tong maw, soisel na tuar maw, hnon ih um in na ruat aw maw? Ruahcha an hlo hi na van a sang, na nunnak cu Bawipa ih kut ah a pawm. Na donharnak cu Jesuh hnen thlen aw, mah in lo ngaihsak. A kut cang hngak aw, a caan muang hmanah thleng ko ding, thleng ko ding, a tlai lo ding. Bawipa thangṭhat in na nun ni a nuamter ding. Tlangsang horkuam ah na lam a har maw? Buainak sum in a lo khuh maw? Na hmailam a pit, na van a sang, na nunnak cu Bawipa ih kut ah a pawm. Tilet a tho maw, thlisia a hrang maw, tipi sungin suak thei loin ruahsannak na hlo, na van a sang, na nunnak cu Bawipa ih kut ah a pawm. Na donharnak cu Jesuh hnen thlen aw, mah in lo ngaihsak. A kut cang hngak aw, a caan muang hmanah a thleng ko ding, thleng ko ding, a tlai lo ding. Na donharnak cu Jesuh hnen thlen aw, mah in lo ngaihsak. A kut cang hngak aw, a caan muang hmanah a thleng ko ding, thleng ko ding, a tlai lo ding. Bawipa thangṭhat in na nun ni a nuamter ding. Bawipa thangṭhat in na nun ni a nuamter ding. Bawipa thangṭhat in na nun ni a nuamter ding. 2026 in hruai thlengtu hi kan Pathian a si. Kan Pathian hming sunglawi seh. Rom bung 12 cang 1 in cang 2nak le Isaiah bung 43 cang 18, cang 19, himi Baibal hmangin Pathian thu kum thar le nun timi Thuthang Ṭha kan hlawm khawm ding a si. Baibal Ca Thianghlim siarnak ka run nei ding. Rom bung 12 cang 1 ihsin cang 2nak ah, curuangah ka u le ka nau tla, Pathian zahngainak ruangah nan taksa ruangpum cu Pathian hnenah a nung ih raithawimi vekin le thianghlim le Pathian lunghmui tlak ih hlan dingah ka lo ngen. Cumi cu nan ti ding awm hrimhrim a si. Cule a ṭhami, pomtlak le a famkimmi Pathian duhnak nan theih fiang theinak dingah tulai san mi pawl ih nundan vekin nung loin nan thinlung tharternak in thleng aw sawn uh. Isaiah 43 cang 18, cang 19 ka run siar peh ding. A hlan thil pawl cing ringring hlah awla, hlanlai thil pawl ngaihtuah fawn hlah. Ngaihnik, thil thar ka tuah ding. Atu ah cumi cu a cerhsuak ding. Cumi cu thei loin maw na um ding? Ramṭhing ah lamzin le nelrawn ah tivapi pawl tiangin ka tuah ding. Baibal ca kan siarmi kan zate tlunah a thar in Pathian thluasuah in pe hram seh. Thlacamnak in Pathian hnenah bawmnak kan dil pei. Biaktlak a nung Pathian, 2026 in luhpitu Bawipa nangmah na si. Bawipa Pathian, nikhat hnu nikhat ke kan karnak ding hrangah lam in hruai hram aw. Tusun ah na thu kan siarmi 2026 hrangah in kum thar le nun timi na thu hmangin kan pawlkom aw zik. Bawipa, na thu ah hin fiang tak ih kan thei theinak ding hrangah na siahhlawh hmurka hmangin in sim sal aw, tiah Jesuh min in thla kan cam, Pa Pathian. Amen. Baibal ah hin voi hnih khat ah a liamcia caan ih ta zoh sal uh. Pathian ih kutcak a liamcia caan ih nan par ih a langmi kha zoh sal uh timi voi tam tak Israel mi pawl in Pathian ih kutcak an theihngilh caan ah Pathian in a hlan ih lam a hruaizia theihsuaknak ding hrangah a liamciami caan pawl hi mang sal uh ti caan voi tam tak kan hmu ding. Voi hnih khat ah a si le kan Baibal ah hin nan dunglam zoh hlah uh. A liamcia zomi zoh loin hmailam hlir zoh uh, ti ih ti thul tam tak Baibal ah hin kan hmu lala. Cucu a pahnih in a dik a si. Cumi pahnih in dikmi cu pakhatnak ah a liamcia caan 2025 ih Pathian ih lo kaihhruainak, Pathian ih thlaw lo suahnak pawl hmuahhmuah kha mang ringring ding kan si. Cule a liamcia caan ih ta lawng kha si loin hmailam ke kan karnak ding hrangah 2026 kum thar ah kan sung zatein Pathian rinsan in ke kar ding hi Pathian ih in duhsak. Curuangah hin Pathian in na parah a ṭhatzia, a liam zo par ih ta kha lungawi thu sim rero ding kan si. Kumpi kum khat kan cahnak, kan fimnak tel lo, Pathian ih lamhruainak le Pathian ih zaangfah ṭhatnak ruangah kum khat kan liam thei. Rundamnak na co hrimhrim khal kha lungawi thu sim rero ding a si. Phu lo thluasuah hmuifu a phunphun ih lo pe ṭheutu Pathian hnenah lungawi thu sim rero a tlak. Fala tlangval kan si ah maw? Innsang kan nei ah maw? Na par ih, na innsang par ih Pathian ih thluasuah lo pekmi zozai kha vun siar sal hnik aw. Hlaphuahtu cun hmuifu pakhat hnu pakhat siar aw. Pathian ih pekmi hmuifu pakhat hnu pakhat siar aw. A liamcia caan ih ta hmuahhmuah kha Pathian in na par ih ṭhatzia hmuifu pakhat hnu pakhat siar aw. Na lungawi deuhdeuh ding a si. 2026 sungah Pathian hnenah ap aw. Pathian hnenah tulut aw. Bawipa in kaihruai aw. Bawipa lam in hmuh aw. Bawipa nang tel lo cun zianghman kan si zik lo aw, kan innsang in. Bulpak in Pathian hnenah kum thar ihsin a hram bul kan ṭannak ihsin Bawipa tel lo cun thil zianghman kan si zik lo. Curuangah hin kum thar hi a thupi tuk. Kum thar caan ah duhtawk ih zuvai kan um a si ahcun a dik lo ding. Kan dik lo vivo thei. Tahṭhimnak ah kum thar ah zu le sa nuam cen in a um a si le cun na pen ṭawng ding ih thaizing ah a phi na ti lala ke, ai ziangtin si maw, lunat rehnak maw na ti vivo ke, na kum thar hman dik lo ruangah khan na pehzulh dingmi cu zutama tiang hman a cang thei. Curuangah hin tuikum 2026 sungah Pathian kutcak ringin, Pathian bomnak dilin, thlacam in kum thar hmang uhsi. Lungawi thusimnak in a liamcia caan ih Pathian in na par ih, na innsang par ih thluasuah lo pekmi pawl mangin Bawipa hnenah lungawi thusim aw. Luk bung 17 cang 17nak ah mi 10 pharnat in an ra. Bawipa hnenah damnak duh ah an dil, an zaten an dam ṭheh, an thiangfai ṭheh. Samaria pa cun, "I damtertu pa hnenah lungawi thu ka va sim ding." A va kir hnawh ih, "Bawipa, ka dam ih nangmah ih ruangah hokhaw ka dam, ka lungawi tuk, Bawipa." Bawipa Jesuh Khrih in ti dam ih ti thiang in an um lai ah khan 10 nan si lo sawm. Khui a si pakua pawl teh? Pakua pawl kha an dam ve nain, pakua pawl kha thluasuah an dong ve nain, Pathian hnenah lungawi thu an sim thiam lo. Sinain pakhat cu, Samaria pa cu Pathian hnenah, Bawipa Jesuh Khrih hnenah lungawi thu a sim. Kha tuni ah kum thar ah a liamcia caan ih Pathian ih kutcak thlir sal aw. Thluasuah na don zia, damnak kan co zia le kan dam lo caan ih Pathian in damnak in pek sal ṭheu le thluasuah in vur sal ṭheu pawl hi ruat sal hnik aw. Pathian ih ṭhat zia hi. Cule kumpi kum khat sung na dam hrimhrim kha lungawi thu sim aw. Matthai bung 6 cang 27nak ah, "Nanmah lakah donhar ruangah zo in so amai dam sung ni dong khat a bet thei?" Zokhal in kan dam ding dong khat hman kan bet thei lo. Matthai 6:27nak ah, kum khat sung liangluang na dam kha lungawi thu sim tlak a si. "Bawipa, ka lungawi," ti ding rori kan si. Ziangah Bawipa Jesuh Khrih in Matthai bung 6 cang 27nak ah, dong khat zokhal peh theitu kan um lo. Kan donharnak ruangah khal siseh, kan ruahthiamnak ruangah maw, ziangtitin maw, zokhal in, doctor khal in, zokhal in an peh thei lo. Cumi lakah hin Pathian in damnak kum khat sung in pek hi a ṭha tuk lawmmam. Lungawi thu sim rero ding kan si. Kum thar ah thianhlimnak kan uar pei uh ti tla hi ka forh aw duh a si. Rom 12 cang 1 ih kan siar zo bangin, nan taksa ruangpum cu Pathian hnenah a nung ih raithawimi vekin le thianghlim le Pathian lunghmui tlak ih hlan dingah ka lo ngen. Cucu nan ti ding hrimhrim a si. Khristian pawl in kan ti ding hrimhrim mi cu hlan awk Pathian hrangah, cu lawng maw si hlah, thianghlim, Pathian ih lunghmui tlak, Pathian ih lungawi tlak ih hlan awk, thianghlim tak ih hlan awk. 2026 sungah cu thianhlim kan uar a ṭul. Thianhlim thu tam tak a um ding ih, cu lakah hin 2025 ih kan ti fuh lomi a um pang asile, tukum ihsin, ka va thianghlim lo ve. Tahṭhimnak ah kan inn thianghlim lo deuh pang asile cun kan inn pawl khal kha ti thianghlim fai deuh hi kan ṭul. Ziangah Baibal ah inn hmuarkar hi, In hmuar kai hi Pathian in a sang lo si. Curuangah kan inn khal hi, kan umnak hmun inn khal hi thianfai kum ah kan hmang pei uh. A thiangfai pawl kha cu thiangfai taktak lawlaw mai an si. Tu kha thiangfai tuk lo kan um pang a si le cun hriselnak lam thawn tla hi a pattet ruangah hin thianhlim hi a ṭul zet. Cule hrekkhat lala a si le bal tak ih um hi poi an ti lo ih, cucu ziang thawn bang aw ti ahcun bal tak um dah, sorry, bal tak ih um ringring tu in cun a bal khal khan thei lo ding ih, 2026 ah hin kan inn hi fai tak tein kan bungbel pawl khal, kan thilri neihmi Pathian in thlaw in suahmi pawl khal fai deuh te ih vun ret sala a hman tla nuam si lo. Kannih lam cu motorcycle hi tlangpi in kan hmang ih, ka li ṭahan hi cu motorcycle ka theih ṭheumi cu fai takin ka hnawt fai caan ah a cak cuangin ka thei in mawn tla nuam cuang. Malte ka hnawt lo deuh a si le a cak lo cuang deuh in maw si ka run ruat maw, ka thinlung maw si thei hlah. Kha mawn a nuam rori si lo, fai tak te ih kan neihmi thilri te kan run hmang cun kan hnipuan a ṭha maw, a sia maw, fai tak te ih kan um hi Pathian ih duhmi a si. Ziangah thinlung, taksa, thlarau in rundamtu Pathian hi mi thianghlim a si. Kuat 1 Piter bung 1 cang 16nak ah, "Kei ka thianghlim ruangah nannih khal thianghlim ve uh," in titu ih Pathian a si. Curuangah thianhlimnak uar hi kum thar ihsin kan hmang pei uh. Cucu innsungsang le kan hnipuan bungbel pawl hmuahhmuah khal 2026 sungah cun thar verver vek ih umter hi a ṭha in a mawi. Mileng kan nei ah khal siseh, a rem ho ko. Tui ka relmi hi a fai deuh pawl hrangah cule a ti cia a si, a si hrih lo deuh pawl hrangah khal kha thazaang kan lak tlang pei. Cule kan taksa ceimawi thuhla ah thianhlim hi kan ṭul. Dan peksalnak 22 cang 5nak ah nunau in mipa thuamhnaw a hruk lo pei ih mipa khal in nunau sinfen a hruk fawn lo pei. Ziangahtile cuvek ih tuahtu hmuahhmuah cu Jehovah na Pathian hrangah fihnungza an si. Hnipuan kan hman duhdan khal hi mipa cun mipa ih hnipuan thuamhnaw lawng hi hmang uh si. Nunau cun nunau ih thuamhnaw hnipuan lawng hi hmang uh si. Culo cun Dan peksalnak 22 cang 5 ih kan siarmi Jehovah na Pathian hrangah fihnungza an si in ti tlat. Pathian ih a fih bikmi thil pakhat ah cang. Cucu kan taksa cei awknak hrangah khal kha Bawipa theitu nang le kei in kan umdan, kan tlandan, kan hnipuan hrukdan, kan cei awkdan khal kha kan thinlung ho kho. Sexy deuh mai cei awk duh pawl khal kha an thinlung si. An thinlung ih ta kha a lengah an ti pitling si kha. Hrekkhat angki kor mak deuh mai zuk lem um pawl. Hrekkhat si le nunau hrekkhat a si le cang thei tawk ih tawi, cang thei tawk ih lang ding hi an tum ih cuvang khal kha kan thinlung ho kho si. 2026 ahcun a mil tawk Pathian mi theih, Pathian innsangza, Pathian sungkua kan sinak ah Bawipa ih fihmi hnipuan cei awk hi a ṭha lo pei. Cule a chauh mengmasia nunau rori mipa vek hi um ti vek maw? Mipa rori nunau vek, nunau rori mipa vek ih thuamhnaw run hmang ih theih lo ding khop ih an cei aw ciamam kha Pathian ih fih zawng tak si. Thianhlimnak, kan hnipuan tla thianghlim hi a ṭul ih, kan hrukmi hnipuan pawl tla kha Pathian thawn milawk in Bawipa ih mithmuh ah milawkmi thianhlimnak kan ṭul a si. Zuk le hmuam thuhla ah thianhlim uh si. Job 20 cang 12 ihsin cang 16nak ah, Job bung 20 cang 12 in cang 16nak ah, amah ih ka sungah thil ṭha lo cu hmuam in a leitang ah thup khal sehla, anih in cumi cu khek in a tlansan lo ih a ka sungah hmuam sawn hmansehla, a pumpi sung ih a rawl cu a thurmi ah a cang. Cumi cu a sungah congor tur ah a cang ding. Anih in lennak pawl a dolh ih a luak kir sal. Pathian in a pum sung ihsin a hlonsuak ih anih in congor tur a zuk ding. Rul ngan lei ih amah a that ding. Cucu Baibal ih kan hmuhmi hi zuk le hmuam thu ah hin tur a si. Congor tur a si. Rul ngan tur a si. Cutluk ih pinmi, cutluk ih ṭhat lomi hi kan taksa hrangah ṭhat lomi kha 2026 sungah cun thianhlimnak uar kum ah kan hmang pei. Pathian cu thianghlim duhtu Pathian a si. Kuatkhat Korin bung 6 cang 20nak ah, nannih cu man ih leimi nan si ruangah Pathian in thianghlim dingah a lo duh, in ti a si. Man ih leimi kan si ruangah khan na man hi a maimai lo. Khrih Jesuh ih thisen rori ih leimi, tlenmi na si ruangah na man a khung tuk. Thukham hlun sungah hmun thianghlim ih ceng duhtu hi Pathian a si. Thukham hlun sung ih kan hmuhmi cu Israel lakah Bawipa Pathian a cennak ding biakbuk Mosi hnenah tuahter. Zungthiam Bezalel kha thluasuah ka pekmi pa a si. Cumi Bezalel rori in tuah seh. Lettama thiam khal kha Pathian ih thluasuah pekmi a si. Hmun thianghlim Israel mi pawl thawn um tlang duhtu thukham hlun sungah cun biakbuk thianghlim sungah hin Bawipa a ceng. Thukham thar sungah cun kan Pathian cu na hnenah, ka hnenah, ka sungah, na sungah a ceng a si. Johan bung 15 cang 5nak pawl ah, cabit kuangpi ka si, cabit kung ka si, nannih cu hngeṭek nan si. Keimah i pehzom lotu cun ti kha, i pehzomtu cun rah tampi a rah ding. Cuih rah timi cu Khristian nun relnak a si. 2026 ah Khristian nun, Khristian kan sinak 2026 sungah cun rah tamtak rah dingah Pathian in in beisei si. Kum thar ah, kum thar ihsin thokin nun thianhlim uar in, zuk le hmuam ah, hnipuan ah, kan innsungsang kan neihmi thil le ri ah felfai tak ih kilkhawl le thianghlim tak ih ceimawi hi Pathian nih a duhmi a si. Cun Pathian cun thianghlim ding rori khan in komi a si. Rom bung 12 cang 1 ih kan thusiarsanmi ka vun siar sal ding. Nan taksa ruangpum cu Pathian hnenah a nung ih raithawimi vekin le thianghlim le Pathian lunghmui tlak ih hlan dingah ka lo ngen. Pathian hrangah Pathian lungawi tlakmi zumtu kan sinak ding hrangah Baibal cun in ngen a si. Cucu zumtu hmuahhmuah hrangah kan thupi tuk. Cang 2nak ah cun tulai sanmi pawl ih nundan vekin nung loin, tulai sanmi pawl, fashion pawl, kum thar ah duhtawk ih nuamcen ih um pawl kha tulai ih nungcang an si. Nang le kei hrangah Baibal in ziang in ti? Tulai san mi pawl in nundan vekin nung loin nan thinlung tharternak thleng sawn uh. Thinlung tharter, kan dungkum ih ka ti fuh lomi, kan dungkum ahcun kan rualpi pawl thawn khatin kan rak um ta si ko, a va ṭha lo ve. Tukum cu thinlung tharten Bawipa hrangah a thok te sin, a tir te sin, Bawipa thawn, Bawipa thawn. Kum tir, kum thoknak te sin, Bawipa rori buan ih thlacamnak thawn ke kar hnik uh si. Ziangah tulai minung vek ih um ding hi Baibal in in siang lo. Nang le kei Khristian cun Bawipa ih duhmi hawl ih thlun ih nung ding hi Pathian in in duhsakmi a si. Isaiah 43, cang 18, cang 19 kan siar zomi kha, a hlan thil pawl cing ringring hlah aw. Hlanlai thil pawl ngaihtuah fawn hlah, cang 18nak ah. A liamcia zo caan ih ta na lungawi lomi kha cing ringring hlah tinak si. A liamcia caan ih mi pakhat parah maw, ngaithiam thei lo ding khop in na thinlung sungah feisun vekin na thinlung hmakhuar in na tuar maw? Baibal cun, "Cing ringring hlah, a hlan ih thil pawl kha hngilh aw, cing ringring hlah aw," tiah Pathian in in ti so khaw. Ngaidamnak si. Cing ringring lo tinak cu hngilh aw tinak si. Kan parih thil sual a tuahtu pawl, ṭhat lonak kha ṭhat lonak neh tum hlah uhla, ṭhatnak sawn neh tum uh, Rom 12nak tawpnak lam kan rak siar kha. Pathian ṭongkam ah cutihin in zirh a si ruangah kannih cun ṭhat lonak ih lehrul tum lawn, a liamcia ih caan liam zomi cu liam ko seh. Ngaidam mai kung, ngaidam mai aw. Na thinlung na dam ding a si, na taksa na dam ding a si. Tukum kum thar ihsin ngaidam aw. Cucu Isaiah 43 cang 18nak ih Pathian in in phutmi a si. Ngaidam aw. Na parih thil sual a tuahtu, na parih thil ṭha lo a lo thlen ringringtu le sung ding ih lo tuah ringringtu kha ngaidam mai aw. Cu lawng si lo, na hlawhtlingnak pawl khal kha uar aw vivo hlah. Kan dungkum lam ih kan hlawhtlingmi pawl parah uang aw tak ih ke vun kar ciamam kha a ṭul lo. Tangdor takin Bawipa hnenah kan hlawhtling a si maw, kan hlawhtlin lonak a si maw, 2026 ihsin a thar thawh in Bawipa hnenah ngaidam dingmi pawl kan ngaidam thluh ding. Ngaidam kan timi hi hngilh tinak a si. Peter in Bawipa Jesuh Khrih hnenah, "Ka unaupa ih sual cu voi sarih tiang maw ka ngaidam ding, Bawipa?" vun ti lai ah, "Voi 70 ih let sarih in ngaidam aw. Voi 490 a si. Israel pawl in 49 ti vek ah hin ti ringring theih ti khan an danbu ah an rak nei. Asinain 50 ti vek kimcin ahcun a zaten thlah thluh ṭul ti khan an danbu ah a um. Dan 613 ah. Cucu ti ringring aw tinak a si. 49 nambat hi ngaidam ringring aw tinak a si. Curuangah hin ngaidamnak kan timi khal kha a liam zo caan ih na thin lo nattertu, a liam zo caan ih na nun hmuahhmuah lo siatsuahtu, mitthli lo tlaktertu, cuang hmuahhmuah khal kha thar thawh in ngaidam thluh. Bawipa hnenah ap thluh. Matthai 11:28nak ah, "Thilrit a phurtu le zonzai a tuartu pawl, ka hnenah ra uh, colh hahdamnak ka lo pe ding. Ka kawn phur uh, ka kawn cu a zaang a si. Bawipa Jesuh Khrih hnenah ṭhum aw phot mai sehla, 2026 ah nun thar te thawn kan thulu ah kum thar le nun kan ti kha kan nun hi cekfel in a liam zo caan ih kan ti sualmi remṭhat in, a liam zo caan ih kan tuarmi hmuahhmuah ngaidam ṭheh in thinlung na dam a si le na taksa na dam ding a si. Na thinlung hmanhai khuar in na um ringring le na dam dah lo ding. Na hlawhtling dah lo ding. Thluasuah tla na dong zik lo. Ziangah Bawipa cu ngaidamtu Bawipa a si. Cross parah voi sarih a ṭong ih nazi 3 lawngte a dam. Cumi karlak ah voi sarih a ṭong ih hmaisa bik ih a ṭongmi, Bawipa ih ṭongmi cu, "Ka Pa, hi pawl hmuahhmuah hi ziang an tuah ti an thei lo, ngaidam aw." Ngaidamnak hi Bawipa ih ta a si. Curuangah hin Khristian nang le kei in mi ngaidam kan timi hi kanmah ih ta liauliau a si. Kan ti ding rori mi a si. Rom 12 cang 1nak ah a nung ih raithawimi thilhlan ah hlan aw in timi cu, cucu si, dam lai rori ah ngaidam, kan dam lai rori ah a zaten thei lo vek ih, a zaten ngaidam thlapthlap, cumi kha in zirhmi si Baibal in. Isaiah 43 cang 19 a tawpnak kan run thleng ta. Tawkah kan siarmi cu, "Ngaihnik, thil thar ka tuah ding, ka thil thar ka tuah ding," ti si. Na parah ho khaw relmi kha. Isaiah 43 cang 19nak ah khan thil thar a tuah duh a si. Mitui kan relmi pawl hmuahhmuah kha Pathian hmin in na ngaidam ṭheh kum thar ah. Cuticun Pathian thu na ngai a si ahcun Bawipa in thutiam kam lo pemi cu, in pemi cu, "Na hrangah thil thar ka tuah ding." Thil thar, thluasuah thar, remcannak thar a lo pe ding, thlarau lam a ṭhansonak lo pe thei, thluasuah thar dangdang lo pe thei. Pathian thawn thazaang lak ringring in kan um a si le thil thar kan parah tamtak thluasuah lo vur duh a si. A tangah kan run siar le atu ah cumi cu a cerhsuak zo. Cumi cu thei lo in maw na um ding? Cang 19nak ih kan timi cu a cerhsuak zo. Bawipa cu thluasuah lo pe duh zo. Cucu kan parah awng aw takin, phal takin, mitui kan ti zomi, kan ti ṭhat lonak hmuahhmuah kha ti ṭhat tumin Bawipa hnenah ke kan kar a si ahcun, Bawipa cun thluasuah lo vur duh ih a cerhsuak zo ti cun thingkung vek ih cerhsuak, thluasuah don ding lampang hi Pathian in in tiamkam a si. Ramṭhing ah lamzin le nelrawn ah tivapi pawl tiangin ka tuah ding. Tuah Dubai kan ti rero mi pawl tla kha nelrawn a si. Taksa lam kan zoh a si le nelrawn pipi khal kha tivapi vek ah cang ṭheh. Thlarau lam zawng ah le Khristian in nun ah kan lak ding a si ah khal in ziangtin in zirh ti ahcun Pathian thu ih na um a si ahcun a car ṭheh zomi ramṭhing pawl khal kha a cerh sal ding ih tivapi ah nelrawn pawl khal kha ka tuah ding. Hniarhnang tak, hning takin, mawi takin Pathian in ceih hi a tum a si. Cucu Baibal ca in zirhmi cu kanmah ho khaw a relmi zumtu pawl hnen ih thutiam kam a si. Ramṭhing ramcar hman hi hning ko ih tuah duhtu Pathian, kan nun ah car tak ih kan ummi, hniarhnang tak, hning tak ih, mawi tak ih kan um sal theinak ding hrangah cun tukum kum 2026 kum thar ihsi hin na thinlung danglam aw, na nun danglam aw, nun rori in Bawipa kha pawl tum aw. na dam a si le, ka dam a si le, 2026 sungah thuti tluknak nei ve aw. Kei tla hi thuti tluknak ka neimi cu ka dam a si le khawm Pathian thu le hla zingzoinak ka pelh lo ding ti aw. Thlacam Bawipa thawi pawlkomnak ah cak deuh deuh in rintlak a simi Bawipa hnenah hin thutiam kam lak aw. Zumnak thawn ke kar vivo ding hi Pathian cun in duh a si. Rundamnak khalah hin zumnak a si. Khristian nun khal hi zumnak a si. Zumnak thaw ke kar ih Bawipa cu ziang hmuahhmuah neitu Pathian a si ruangah ziang hmuahhmuah in pe thei a si. Daan peksalnak 28 sungah cang 1nak ah tuihsun ih ka lo pekmi daan pawl hi na thlun a si le hi ang pawl thluasuah hi ka lo pe ding, tian cang 1nak a um ih cang 2 in cang 14nak sungah khan a mei lam na si dah lo ding, a lu lam na si ding. Na khukheng, na beel, na cuam pawl hmuahhmuah rawl in na khat thluh ding, ti thutiamkam in petu cu ka daan ah, tuihsun ih ka lo pemi ka daan ah na thlun a si le thluasuah ka lo pe ding, in titu hi kan Pathian a si. 2026 sungah kum thar thucah, kum thar ih thu, Bible thu kan siar tlangmi, kan sirsanmi, Rom bung 12 cang 1 ihsin cang 2nak ah le Isaiah 43 cang 18, cang 19 Pathian thu hmangin tuihsun ah thazaang kan lak tlangmi kan nun rori in 2026 sungah Bawipa pawlkomtu thianghlim tak ih Pathian thaw hi kekal tlangtu kan si theinak ding hrangah Pathian in a thar in thluasuahnak in pe hram seh. Amen. Jesuh ka lo duh bik, thil dang hmuah hnakin Jesuh ka ziangkim nang na si. Jesuh nang lawng na si, ka nun ih ṭul bik cu. Ziang hmuah hnakin Jesuh ka lo duh sawn. Ka nunnak, ka ziangkim, aw Jesuh, ka lennak, ka mawinak. Aw Jesuh, ka fimnak, felnak, tlennak na si. Jesuh, nang lawng na si, ka nun ih ṭul bik cu. Ziang hmuah hnakin Jesuh ka lo duh sawn. Jesuh ka lo duh bik, lennak hmuah hnakin Jesuh ka lennak nang na si. Jesuh ka lo neih hin ka nun a famkim zo. Ziang hmuah neitu Jesuh ka ta na si. Mitthli forhnak ka ton caan ah i hnem dingin ka kiangah nang na um. Dawtnak dang neitu, lainatnak i khat Pathian, ka mitthli i hnul. Ka Bawipa nang na si, ka nunnak lam i hruai, buainak thli a hran caan ah ka kiangah nang na um. Hnangamnak kim i pe, Bawipa. Ka nunnak ah buainak thli sia hran caan ah